Abarozi ba Kitara TV, nka buli kiro ninyowe Pako Basaija Mpungu Amoti, mwijukuru wa Kitalibara omusita kwera. Kandi kya leero mbaletera entekaniza y'okumanya ebintu ebimu mutaga mutamanyire. Mbaleteire omusaija akulima edodo na mukyara we, ndi Buswekera hano omugurusi John Byaruhanga Atenyi. Buswekera kuna aliyo vegetables nyingi muno, kandi nkunihira abantu baingi muno mutaga mutamanye edodo egyo bagirima omu bwingi. I'm sure ntumirege inywe abakira abarozi nkabatuma kilo 10 z'edodo, nkatekaho sente hoima hano timukuzireta banyo nobora ntume 5 nja kubireta. Habwaki? Habwokuba ndi Mwatenyi kamukwikyo. Amabara gange banyeta Mr John Byaruhanga, akusanga omu kyaro kya Buswekera, kandi ali mu division ya Businsi mu Hoima City. So nyowe ndi mulimi wa vegetable, nugwo mulimo gwange. Amabara gange Mbasayoni Byaruhanga, omukazi omufumbo, kandi tukwataniza nkomunyoro nkwagambire tulima vegetable. Nkoku mbasoboroire tulima vegetable, icho tulima vegetable, twina group yaitu, twina rundi association yange, rundi business yange etaya Buswekera. Twimuke farm, twimuke farm niyo farm yange einkora, rundi farm yaitu etukoramu emirimo enu. Tulima ebirimwa ebijungu ebyemikubi, nitulimu ekirimwa kyemikubi ya Afrika, tulima obugorora, tulima edodo, tulima eswiga, so tukaka tulima cabbages, kandi tulima n'ebijuma. Emibiri emikubi y'abakijungu tukira kulima, tukira kulima spinach, sirale, pasile, kojeti, ate ebi nabyo nitukonyeraho kulima handima yaki y'omulembe. Kandi ebyokusikisa nitubyara spring onion, chives, rosemary, mint leaves, hati ebi ni part of spice, bino mukitu kyokusikisa. Hati egi emikubi niyo tuba tukozesa eri yokutunda, n'ebirimu ebindi bisigaire bingi. Hariyo za lettuce, hariyo za coriander, hariyo za nanka spinach gibalizoga already, za butternut, hati ezo tukira kubyara nazo tuitwara, nibaitwara sukuma wiki nayo nibatwara biri birimwa bikijungu. Ready tubyara dodo zenyahukana, tubyara dodo ya green, tubyara dodo ya red, nayo nibyahukana naki omu varieties rundi embibo ezokwa tubyaire. Ate ekyokurorraho katugezeho nkakyo ekyaro abanya Hoima, edodo. Dodo enu tutunga obusigo, obusigo obu nyowe omulingo nyikaire nabwo nyamara nabwo emyaka, mbwekora nyenka kandi mbutunda. Hati obusigo obu tukora bedi, bedi nitugisemeza kurungi, tugiteeka mu line kurungi, nituteekamu ki obusigo obu nibumera. Hanyuma y'ebiro bina bamaze kumera, nitubuseserera nibikya ebiro 21. Kwika 21, 22, babuhikire kusimbuliza. Tumaze kuteekaniza omusiri kuli, omusiri tumaze kuteekaniza, katuteekanize nekiriisa, tukozesa obusodo by'enkoko rundi obusa bw'ente. Omu line omu nituteekamu eline kuruga aha kiina kuhika aha kiina, futi ibiri ibiri akasigo kamu, futi ibiri ibiri akasigo kamu mu line, kandi twine omuguha kurungi. Nitumara kutemera nitububyara dodo egi, tumara kugibyara dodo tugima rukinga, bwogima rukinga tugireka kutamara kinga rundi kwalirira, titugyalira ensonga kutagyalira, bwogyalira ereta kala ya yellow yellow. Hakiri enyezo nozimara kinga zireta yellow nikiba serese, baitu ate emizi era bwokutemba nikiyeta yellow, inywire emizi nyingi teba green nkutukwetaaga. Hata nikituyamba kusembezayo kutunga orwozo orukumara. Nitukozesa amaizi kusenserera, nitusenserera, nitusenserera. Ekyomugisa omurungi twine ebyokukozesa nitakuba nibasoboraho mumaiso aho. Kyonka edodo egi bwemara ehikire oba buli bwire bwenjura, nihika kusara, nintunga ekisakatiya rundi ekimakansi nikyo ntukozesa, ntandika kusara, nitusara, tumara kusara, tutekanize kusara, nintwara abakozi, nintwara omukazi, nitutwara abaana, tugenda kutekaniza ki, kusara edodo egi. Kuruga ha kusara, leka ndeke kwemigiza tukubikenda icwena, leka n'omukyara abasobore ha kusara nk'oku kiri. Hati butunoga edodo ei tumazire kusara, nitugiteeka harungi, hati tukusaga nituteekaga harungi, hati obutumara nibwo nitugiihayo nitugigaara omuka, hati nituteekamu amaizi nitutandika kugyogya, hati twogya emirundi egi ebiri nikwo orole ngu edodo eyezere kurungi. Noyogya ogw'okubanza then noyogya ogwakabiri. Hati omazire kwogya ogwakabiri amaizi nokunkumuramu kurungi then notwara ha munzaani kupima. Hati obu omara kupima, hati nitunanka, nitupima, nituhandiika tupimiremu zingaha, buli bwingi ki, byona nitukora record kurungi nibwo nitutwara ha mundi, tuteeka mu kureeti tupakinga nitutwara kutunda. Hati haroho abagura ha munzaani nitupima pima munzaani, then haroho abagura n'obuganda, nitusiba obuganda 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 rundi bando, nitusiba nitumanya ngu nyowe nkwenda rundi obuganda 3,000 rundi nkwenda 2,000, hati nabwo nikwo tukakora nka buli nitusara nitupima nitupima obuganda obuganda, then nabwo nitumara tuteeka mu kureeti nitutwara. Otumazire kusara twayogya, twapima, twamara kupima banu kwa mukyara kwakusoboroire, hariho abakutwara bandozi, hariho abakutwara kilo, aba kilo nkiraguza abakutwara ha kampu, abo kilo bakitugura siringi 15, kandi banu aba bandozi abakusiba ebigandaganda like say siringi 10,000 10,000, abo tukiraguza hamasomero like Furubeto, like Central Market, like abarugwara, nabo nitubasuubuza, ebi tubasuubuza siringi 10,000 10,000, aho nibatwara ha muhendo ogu. Hati aho nikitwoleka nti tukuba nitutunda, tutundira ha muhendo ogu. Kandi edodo obwire bwayo ecukacuka, obwire bw'omusana tutunda bei endi, nabwire bw'enjura tutunda bei endi. Kisigikira obwire obuba buroho, obwire obu. Habwokuba obwire bw'ekyanda tubateremu amaani, nyowe omulingo nyine irrigation, nkusensereza oteekamu water pump, oteekamu petroli, hati aho price omuhendo oyongeraho kake haiguru, bando nitukehyaho, omuhendo nigutemba haiguru. Hati tukutunda bwire bunu siringi 10,000, ha bwire bw'enjura bunu, obwire bwa dry season, omu bwire bwa January, February, March, engano tuba tukutunda siringi 2,000. Kandi tubaga nitutunda 1,500 eba eri ha 2,500. Hati aho nikyongereza nti habwokuba tukuteekamu ki, kandi ya hamu n'ebijuma nikwo biti. Hati aho nikwo tuba nitukora tutyo, nitutunda obwire obu. Ekikuru record keeping n'okulinda ebitabu, kutwoleka kitu nk'oku kiri, tuteeremu tuta kandi tugenda kwihamu tuta. Hati emigaso y'edodo egyo eri nyingi muno, omulingo eri nyingi. Emigaso y'edodo na muno eri nyingi, na muno hali abaana. Abaana abo gali mazima abaana abakulya edodo, abakulya greens ezo, tibasobora kurwara rwara nk'abaana abandi abatakuzirya. Kandi kiri kirungi abakyara nkubagambira kinu, mwekambe, koba nogamba rundi nyowe tinyina sente rundi tinyina ki, mwekambe mulime, gonze otaina itaka, edodo eine omulingo gw'ekulimibwa, eine emigaso nyingi muno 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 muno. Oija kugenda buli kiro mwirwaro, nyowe tinjya kugenda buli kiro mwirwaro, rundi omuntu weena akukozesa greens ezo. Kandi edodo ekurugwamu sente, tokugamba ngu rundi leero kandi manya akasimisimi nkaihe nkaha, manya nkole nta, manya tinyina kinu, tinyina bigita, mukyaki twine obujunanizibwa bwingi. Habwokuba obu okuba noheereza Ruhanga na Ruhanga akukwongeraho emigisa. Hati mukyaki oina ngwewe kandi ntwara ekisembo ki, oina kutwara edodo kandi abantu babyenda, greens bazenda. Osobora kutwarayo 5,000 Kyonka notwarayo obuganda bwa greens nka bubiri n'obutundamu omutwaro gumu, kandi obundi kyalezo okuha ezibaire zitakozere zitali zingi. Nosanga ngu kandi hati church egoboroire na Mukama Ruhanga akwongeireho n'ebintu bindi. Abakyara mwekambe, mwekambe, n'obwokuba otaina hogirima twina mulingo tukwegesa nkoralimamu. Ekyo ogamba ngu edodo nabo omusiri wokuba otaina itaka, katubale omusiri gwa edi 22. Omusiri gwa 22 ojja kuteekamu dodo, dodo yawe obu otairemu okateekamu line zawe, ojja kuteekamu line zawe zibaliriire ziri nka 18, habwokuba tukozesege futi ibiri ibiri, otege line 32, line 32 zitule kuli. Hati ojja kusanga buli line okusaramu emitwaro ebiganda ikumi ikumi nugwo mutwaro, ebiganda 10 nugwo mutwaro. Hati osara rumu rwonka omusiri gwa edi 22, ojja kuba nosaramu emitwaro 10. Hati omu wiiki okuharvestinga emirundi ebiri, rundi okugesa emirundi ebiri, n'emitwaro 2. Hati emitwaro 2 buli wiiki, hati obu okuba olimire ogwa nahaana, egi eraana, obu okuba olimire ogwa nahaana ogundi nayo ana, it means omu kwezi kumu okuba notunga 1 200,000 omu dodo, kandi ekintu ekitakutekwamu emibazi nyingi. Tokozesa mibazi kuko kali kagenda agamba kakabikeho, ihuli likure, limale kuhikaho, nubwo lyere. Edodo okuba ogarukemu oragitwaire ira, habwokuba obukubika bukumara wiiki emu nubwo bwaturure. Hati obu otakagisiisire, otakakozire ki, oharvestingire ogesereyo. Obu otakagisisire iwe ogesereyo. Hati obu okuba nogesaga wiiki ibiri ibiri, eyekyanda egi tugesa buli wiiki. Kandi na price nayo ekuba eyeyongeire, it is the same. Habwokuba enu ngesa emirundi ebiri omu wiiki, baitu eri kandi ngesa murundi gumu omu wiiki, baitu kandi esente nindabulinga emirundi ebiri. Oba mukyetegereza abahuliriza, rundi aba puroguramu enu, abagirora, ogesa mirundi egi mu rain season, kandi omu dry season ogesa murundi gumu. Hati aho notunga sente noyemerezaho nk'omuntu. Hati osagamba nyowe ndi mu tawuni, osagamba nyowe tinyina okugibyara, haroho osakurora gonze eki kakusangwa kiba ebikutiya ebyo ebitunankiramu ebyo kisara kurungi, notekamu kurungi eitaka lyawe na fertilizer yoona, then nobyara edodo egi. N'ebintu bintu bingi bingi rundi ebibokisi, bwokuba norora ekibokisi osakitekaho aheeru ekinanka ekibaati, nobyara kurungi nakyo nokoraki, nawe nolimiramu edodo egi. Toija genda mukatale nkange gura greens, kandi negi yonka kujja kwesanga nogitundaho nayo nogiha akasente kogura esimisimi rundi ebigita. Ati nkutumira abantu boona aba Bunyoro mwekambe puroguramu eno mulinga ebaireho edodo, mulime mubikutiya, mulime hoona, kasita mukahuriire byona timwija kuburwa sente, timwija kuburwa mwana ngu kandi muhereze ki, timwija kuburwa buli kintu kyona. Buli butumwa burugire hanu hali nyowe omukyara ayekozereho binu kandi akurora hati buno omulingo nkutuli, mulingo nkutuli. Abakyara mwekambe, nahabwekyo mbateiremu amaani, mwekambe, mwija kuba kurungi kandi maka ganyu gagenda kurungi, hatarumu byona ebikubatalibaniza. Omutumwa wange abahuliriza, omutumwa wange kugamba nti inywe abantu musobola kuba nimbaza nti nimbatumira obutumwa buno ngu omusaija kanabaza edodo, edodo egenda rugende inaki. Abasigazi emiti ento tugyetaga ejombere kukora emirimo nk'enu. Edodo eine akatale karungi kandi nainywe katulemere, kandi nkusobola kujja kubegesa nimuraba mukuhuliza ku puroguramu enu rundi kwegesebwa abantu banu abakoze puroguramu enu, kakusanga bagamba kubegesa mujombere, ndi musomesa wayo kandi nkwetaga abantu mulime murugeyo nimulima omukono gunu, muleke kuba tuleke kuba bagara, tuleke kwikaza ngu ebintu birijo biri nseisweri, busaho mulimo gufu. Edodo yonka nyowe kimu kintu ky'amaani muno nkuba ningirora kandi n'omugaso gw'amaani muno. Nyine emyaka nyingi, nyine emyaka 64, hati ndimire emyaka 20, experience nyine ekikumara. Mujye mbegese Nitwaba muli bano abakutuheza amagezi, abaizire kutukonyera kujugumbya ekintu kinu, Abanyoro tukarugayo. Mutyo muno kumpuliriza, rundi mutyo muno kukwata puroguramu enu, kandi mutyo muno kurora n'okumanya n'okwetegereza. Kitara TV kwegesa kumanyisa.